Lasmar hamu suatu mana kita pada muna talumui ma partodio muna. Terima, ang doke. Muna sa hula-hula namin. Ami dohonon namin do muli ate. Magsomba kami sa jari-jari sa si Majujung. Bolutok sumod dia besok bani humami raja nami. Ngaroha mo mambuan. Ebe na berludu. Dohot ulos si toro rat. Napatok do dohonon muli ate. Tuhamu nasa hula tulang namin sa toro sa tulijaw. Ami fe raja nami. Doro hami. Bolutok sumod dia besok bani humami. Di hamu akampung doli. Magsomba kami. Soal hatan ina tuh nama dokter tak sudah ina fudum nak sosakko jadi bagia tak sudah ina uhum ala siwa ina sosadia roro kami masomba raja nami opung doli para musik nami roro kami manopa bonani hari bonamuel doho sudah ulang mandai doho bona tulang bai ma bodang huson hubungan bison hubungan doon ay si Diyo pero tama naman ko yung basura pero sa mga patikero to hamo na nasa hula tulang nga sa loob tua bakon amar kam to marne ya ta tam to dulu dia ora subhana kaulu ulang talu tu gadana mas ni habuna ulo tinahun namal tua nomor tiu benai tu panuhatan badamang mamak si diolas bodomo ma horas
Los sangoni manang dihabuna amang boru nami sangoni manang no boru nami. Dinarogo ko jojo mula tuhami. Ima hami hula hula namar hamarangi dot hul tarakaol. Marhide honui iba moto kamuno ima nang sarma tuano. Ima na boru nami na potang nang di batta. Akamang boru na boru. Tanda mahamu anak diraja. Tanda mahamu paku di namora. Di banda huruf isi akamang boru na boru. Rohamuna tibagas nami. Di mana na pato kamuna. Naksar maduan na boru namin di bagas atikyon. Di sialani tuk sokonok pe di hanoro namin. Ima hula-hula na marang-marang isi hando utagaol. Lasmaro hamuna. Lasmaro honitod di muna. Iso na lang di buwan na kanatulang mo naki. Ima naksaat niya lupa muna. Sokon na marludu. Daot morat tur. Kalau tu saja dia bina hui terpatu pahami lasmaro hamuna kanap borong-borong deh. Kalau gua ada di tua-tua nama dok cita batu ama na parligo manisi borok. Amat tare bataro nama ngalutu. Di horas nama dia mun borok. Sokon lima sokon morat tur. Ada firma poki bal-bal mempersalongan. Firma tadi mana lucu-lucu mana apa ngomongan. Jadi sokon lima. Wah, saya berlangsung. Ya ulos na hatay na pangarahotan atau hari. Obat lebar mati amang baru. Ito lang. Boha. Kembali hamuna ra mungkin lah pada atau si obat lebar. Masa goray habang matulang. Ay mati si kalian benda utagala de. Polo. Mau lihat de. Jadi saya benda ano tu pinopar ni anak baru nabyo. Ano ito lang. Perbukuan masudi. Ya. Saya batu baru na perbukuan ma. Oh, ito lang. Baru persyarat ma tu papusan anak no papusan baru. Gamit ito lang. Baru pendaut tiba tahun nami do lain nami. Gimana mengalap bursiahan. Ala hula-hula nama orang-orang di. Obat lebar mak. Saya tu anak. Tu cuci takau. Oh ya, malah. Marahnya mulai. Takau. Gawin na karas. Gawin na karas. Mana mak. Alana tu benar na. Saudara sendiri pinopar itu ambil di bursiahan si maju tak peduli takau. Jadi sama ni orang persorting na. Kalau mak. Sama ni mak sama tariwan dia kau ulos. Nalau pasahaton nami tu hakuna. Luhoy ma tu paparan ni na poru namion. Anong ko atali na tuyo-tuyo na madok, balgamat yung rumah, balgamat yung isoko. Ay nung nga gabi, nagpuro namin ako sa rumah doon, kaya gugalang mahal, ihaw po para nakanoposo. So, ni manang dihamuna, dihamuna na namardong at tubo. Lasrohan namin, unang magnasalo dihamuna, wala anong niya kaulan na sa manon. So, ni say, last marohan niya muna, anong ka atali na tuyo-tuyo na manadok ko, nati ko kusur ba na dito kita biyan. Marak dunia be peparan ini baru nabi mangalaka saya siba ada foto par saulian di songari majalah sakami hata sijahan do mai do juta kaul amang guru nami Gawin ito lang. Gawin. waktu si kaimau jojo si alusa dinaro bawa muna lauk sarumatu aru hame na guru nami di hari nafsalwi kas oma tutu hari baradatna do patwatna Hami hula-hula na poso, marga sinarmata. Roro hami, apala di Tikyon. Jala hubak kami nakin, oras king. Asa dohonan matutuso na ilok ni situa-tua. Asa firme na bokti lahul-lahul patsalongan. Firma to gimuna nuju-juluman ang pamumuan. Song-songoni ng eme na marludu. Asa luduma di hamuna, sa luhud na poparan ni na murunamyaw. Aka nauli do aka naringgan. Alani di hamuna, Keparan ni na bang nabyo, maceras rohanani, iya hani dos miro hamuna, soksoni ng hamuna na marungat tubu. Jala, alani do nami na tutuso na nilok ni situa-tua, asa pinatikon hujur mena, ito pinitapian, tuturia be hamuna saluhut na keparan na koruna may mga laka, setusi na hamuna na bodan patsarian. Soksoni na hangutu, ang gurunami na tua-tua, Margaret, asa dohorun matudu. Adur haduka menna to guto gudilopu, adur hatidi to guto gudihormo. Nang sarmatua na mong gurunami, ayin kupahopu. Satu na marnini, satu na marnono. Yen matudu, ison midas hanami, dalam nami katamian tuaropan idebata. Arong do opak lemar ulos dalau si pas atur nami. Kami hula-hula muna, hula-hula na poso, marga sinarmata. Moro sakap nami niya, sada mahasatan na tu hela nami, sada matuagini hela nami,
Sada tu bahut kudami, kaspat bunguan ma nang tu iboto ni hela nami. Gabe. Dengan bahasa jana para sirohai. Dan itu rodo muna Tuhan bergama dudang nang kabuang nang maru iboto nami nang sormat mo. Alani be dihamu kaburon nami. Asa bayan nami do ada na patut tu tunasida Tuhamu paparani. Dari ope tak pernah horok tu biar semua perbuatan dari jalan sedang jelas biar kamu nunggu kali. Belum dapat jatuh susah. Dari sana maka menguru. Gabe tu nak. Kami tu ada sekarang. Hari tu kami arah masih orang rohita akak masih orang. Tu nak. Dari sana semua sibuk buat nani. Sesuai dengan pakaian kita akak menguru. Obat lebar urus si pasahaton nami tu. Iya tu nak. Perjuru saya main tu hela nami nami. Iya. Padua rosada betu nami. Dua. Padua tu hahani hela nami. Gabe. Pau patun tu imodo ni hela nami. Gabe tu nak. Besok ni masih orang nami tu hau. Mabrate tu nak. Ini langsung modal. Orang nami song kata ni dua. Inaba hau. Inaba hau sa pinur di obat isi hora-hora. Torok naliwur bahamu sire pinok parnina guru kami ng sormatuho. Sangat jala mamura. Tu. Aduhahon balgan natyang diluma, balgan natyang musuh. Kami do ibotonan ng sormatuho. Ugyawiyang hamu sakirat kosa. Tu. Jadi humeri kami do ng guru. Gabe tu nak. Namun dulu yo belana yo do apa ibotonan yo. Yo dan dua semono. Tinalik na hawo oras peso mo di banyan. Naburu jomar na oras. Ikot na buat apa saunya. Tu. Ino o se sahat isu juga sahat batuot. Oras. Nunga ho bang sa tangan no ulosong. Deleng bahita bagulu. Sahat ma tu bang gawian. Dala sahat ma tu tar orasan. Tu. So ni hata siya kami. Mau dia tu kamu. Kami lima penduduk dudumu dong kami di son namang guru di dojo di gora-gora di dojo muna kami lima salah nong sormatu ado nang guru nami apala di tikion jadi di arur nami nak amang guru adong gunakin buat kami borastir tong doon mason ang tanah tua firma koki baik bau patolongan firma to di muna ludu mah ang pangomongan song ni amang guru nomor ludu saya ludu mah ka pangomongan ludu mah panggabian jamu selalu na poparan ni na guru nami song ni jamu aka poparan ni na guru nami on lasura nami mamer kamu disalani dia ka ditano pasyarakani saya ditabay mariamu aka pasu-pasu ditabay aka pacamutan tidulan ni areo dari songon hatana tua-tua madonoku sinato kududul ma tuto binitapian saya itu dia mahamu mangalaka tusima ada buatan paksa ulian songoni diamu aka bangbog nami aka dongatu namar dongatu na patpurature aka ulawan lasura nami ang guru di pature amu do ulawan asai asli tabay mali amu hai pason do kelas niro do pasu-pasuna do kacang umur asa somon bilo pernah tuto ma dohonoku balita ma bagabe tuman da kasutaron ari muna magabe ala uber kami amu masih paluluan mo natahatai lima dong di bawah kami di son ulus Pelemparan dasar atau anggaran rumah tangga sosial do ade. Jadi di partuau ni na boru nami na sahur matuau. Adong do hupaku muhami songo sikat ni ulus. Sial hami akka na tua-tuam iboto
paribammu namaridahamu di paparan yakung tai nang pesodok pak dison tong do adong pabayanannya keluarga tai dia kana sebui dopak di situasi kopi sapulusion nanti baru di helanami jadi hatanion udah nak kita pola pasah alai hata ini nami mau marhidi hatani nama tua setiti si hopa godang pangarahuna oti sosadio nabui hupa punguhami keluarga besar nabui dopak doh nasabui dopak paparan yo punta pusat tauluan ba amat tadi batama namanggohi pasu-pasu nade so tarabul maruhamu di parbohan ni naburu nami naum saum matua maulade Aton ulo si tarara pun namahami. Ina tu paparan ni baru namian. Lama jolo etena ison aduk kuat. kang gilay nami na mga labor sihado na mga labor takaon. Iksongoni pe ulos na buhay terpasahat kami
Lasmar hamuna lai lasmar hamuna Yakaito Ano ko hata ni na tuwa na mado asa tititi may naulong na serumah Tuksawani pe ulo si torok rabu Rabu itar patu pahami Setuhata mamanggoya kapasu-pasuna Oke amang baru Arong do besi dohormu Nama dokter, bakot nama hakto mana ni kata di Robian. Oras to kami perkele mo naman talo sa tugad ka naman di mo na sa hula-hula kami mo na mga liya. Daksuda tinauhulog na sasakot dari kanina. Daksuda tinauhulog si Bayeno. Rono kami masoba sa puljari-jari na tabi walang masoba raja namin. Tunyas marohami na sa hula-hula namin sa lugar. Para busin namin. Lawar na kami lawar pa hula-hula namin. Kami. Bahay ma. Nagirayo. Kasihnya seperti sungai, kasihnya seperti sungai, kasihnya seperti sungai di hatiku. Mengalir di waktu hujan, mengalir di waktu panas, kasihnya seperti sungai di hatiku. Bertanya seperti sungai, bertanya seperti sungai. Bertanya seperti sungai di hatiku. Mengalir di waktu hujan, mengalir di waktu panas, bertanya seperti sungai di hatiku. Sayang, aku rindu sayang. Bakot na mahal tawa niya kata ni Robian Horas mahami na madala Magsigagad na mga amang baru namin na mga alya Amang parmusiti Asatan na yun Todo mo na si studio na yun Kami. Horas! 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 Mula kami pramuro muna Kami sendiri siyan lebih buruk Waktu wala urasa kami son sa kahayan ala na barat ko doon anak inudon Ito yung dari sorsos masa kalagi Amang raja inang soribara Kami pinagpamunaon, berengunaon Tang maalim hata buday amang raja inang soribara Nadoon duhani Maghawot ni Roha Turun berkuda tidak terlawan ng bauniwa na gudyon. Asilaro ang ituan sa ilan na na pagkapapisa na naksaon na niwa sehat ma sehat atau tara ulso sulit keluarga. Ako naman dito na kuning dua-dua balik tak pagari cuma dolos duluan. Ari ulo huluran ari gawe berkami hamu hot mas boluluan. Matutu amang guru. Bergerak yang di rumah, bergerak yang di sobo. Nunggu gawe yang bawa namin gawe ngamu yang para kana poso. Amang rasa yang soribera Gabi amang baru. enak sa jalan kotoran non rodo ani kamu muna mana pada mau amang rasa yang soribera. Oti society be. Nay wala yang rasa yang soribera, rasa gulang na pinasuna. Tahun na tanda minat tulungan hula-hula. Tulungan Isok pe ang kapariban namin. Nakaturaku, magidomapan, Tuhan mo na. Pamabayan na nakaharangan na ulima orang na sila. Jadi sa lima ditaringot kami na makamaranggi siyang pangalapan. Ison, madongdok kami tulang. Rajak po si Barani, siyang si Matua ni Bor, manakasinaga na siya Patra. Gabi amang Na baru. mangudukon, magwasana na lo Tuhan. Turut dan berkacita binaung saur matua binata naung tahakolongyon hari kay marupani bison polo tupe torop so tigami para kailan muna na siya badar pangiwan nami las marohamuna sautik so na mangurupi ilaut ta sa gagyon alo kumakumuhami barpuili na niula ni takan nami ulang
Otik sosial ni kurang dah para sipa buah-buah. Alai mangido mahami tu ado banguna. Pangidoan nami las marohamna. Kata nila tu ado namadok. Asa titi masih opa kurang-kurang pengaruhna. Otik saja terbaik kami. Lau mengurut kamu raja di udah nami. Asal makanya magtari bata ditabay masuk-masuk. So ini masih kami. Pagkati man ang kita na kumot. So kami ro sumatuan puro. Marka si Marimare. Manang mamotun. Olo. Ro kami kurang. So magdo. Nadohot kami untuk kita. Di perpohat ni Pinangon. Pinasawang matua apa lagi tikyo. Rumah suhi bana. Bagas na nasaw pinahuli tangan na. Alay yang maporsaw ka. Na pinahuli ni kahuwa. Ilo si masuhan ni Pinangon. Kada ima gaguna na sariling ililing na. Di ba kita? Na yung masawang ni nakitre. Di kita na sa pungano. Kami sa milen manang ibang guru. Ibabu arong ison baik kami nasa baik kami songon adat tahbar tu persawon matuan ni namon ope otiks tu saya dia be saya gabe kita baik sama pas-pasuna Ala lama yang sepaung sekolah di tanganai mami guru na tua-tua do guru na poso amang permusik kayak kau mah musik apa musik Tuhan mo mangbolo nami. Alana adong do pasahaton nami. Songon sipirin ko di Tuhan mo dohot ulos si torok rabu. Tuhan mo si matuan burung nami. Ang dia lampir tondita, lampir tondimu. Tudoloan nariyo di panadikon di dahi nangor. Lap gadang umurmu, lap torop do apka pinopar. Imasya kami si matuan di boru dolon ay masod hata ni na tua itaw ay na tiyo di batu panuhatan pada mama si tiyo pada umat sana Pasaur matual ni inata nakaholong yon sialani kami pe dongas sa hutango ado kami kehilangan maning marduk niroha ipudian ni nata naong saur matual ihamo oparan ni nata salhukna anak boru do paupu asa donon nami matong so nirot ni tua-tua balgay na tiang ni rumah balgam na tiang ni sopo
Gabi do inatan nang sa rumah tu gabi ang mahamwaka po parang nang poso. Matutu. Pinati ko kujur ma dito pitapian. Dia pihamo mga lakka sa itu si mana po ta parsaulian. Madu si tabatu mato paringgoman milik kinamok. Amat tadi batado si lihat tua oras nahita sadu na di parorot. Sunguni manang dihamuak na maramarak di dongat tubuh. Ada dingkat humit kami. Kamu masuk kau duluan nasa dohonon nami matok sunguni nila dua-dua. Balitak pagade mana ni tabu-tabuan. Ari muro gale na marhahan arangi tundenggat kamu masih patiro-tiroan. Sa di Solo ma sa mahubotyan ni Tigaras. Sa ano ni nata na sa urmato tapatado tinga na pasatok kinali. Sa matupang gabi sa manang tupakorasan. Binasa matu pengurus STN. Kami lumakita muna turno berduka cita. Ada niyo makikina hurwa. Rumah kami tutulong makita muna law pasahaton. Statutin di STF ta. Yung sumut dia be terteradoy di lain pinaka indahara. Kasi itong nanihan, suga baru yung acara Karsa Rumah Tuaon, Roro Buta, Lao, mga puli tubagas di Kasubuton. Alay, mga bigataw ni kesepakatan, molo naon sa Rumah Tua, dan pula bero tubagas, di alamanima di pasat akka statuten na opartosi. Alani oma, ikinatutu, pasatun statuten mahami tuha muna sa luhub na, yonon nami ma, itin ngayon na dinopa, polong res ni Guma, tung dia pe na boy pasatun STM tuha muna hatutong, siya tuhat ka ma, jalo amu kurang pasu-pasuna. Yo, ometa mo mo ng bibig. Dang namatihan na no nakatinuduhong mo na kaida mo. Oloy nang namatihan na. Jadi nabujuhon na sa lilingon kabar tinuduhon. Labota bababuju na hone nang da o buruk buduhon yan. Yo, pugeta. Selamat tinggal Mario. Selamat jalan Bayhon. Selamat jalan Mario. Selamat tinggal Mario. Tinggal aku ya.
Jala hamudu na huwag na kami ido pesan namin, jala ido hili-hili namin ito mo. Ternyata ibalik kami tunggeng kasi itu partisipasi mo dohot di masa hatamu udah tumpang iman alawang merugi iman di parborfak di dainangon kami pe tumor atas itu dulu horon namin bentuk tutu hatta ma jalos ni balos ni jalomu terlebih pada tutu di hutan do sarika do horon masa orang hatta di tua nukku jalo kami sudi napapainan muna do pikiran muna nabinain muna tuh kami mengurupi kami iman alaw paborhat ton dainangon tuyan na pasadok kinani do horon pasokan hatta na tua bagot naman halto mana digata di rupiah oras do kami kesubutan na jalosan tugad na naman hamu na tutu di hutan do STM na mga alila suara oh Yesus suara oh Yesus suara oh Yesus nama Tuhan itu maaf berdoa Yesus Tuhanku iring malaikat Inang wal tio binain ke Panuhatan. Darang masih tio pas palu. Nah, uli aja dah. Horas satu lah. Horas. Lirohado suraduhna. Mulai siang na menet 1 na 2 kakarong na marutubun. Karena ini puji Tuhan kita langsung di asir orang di rohana ini bahasa petekianon di parsa rumah tuaun ni nebaru namion baca las rohana ben khususnya hulu dan stopul alani diaka papainan saluhuna na di dalam hamuna sian raja di huta dongat sahuta do estem terlalu mobil mai di dongat sahuta ni amang borukor raja nami dongat sahuta tak suarong boy lebih kurang papernya kaberekot pada rebok kamu karena jadi huta do kacahuta do estem kami sakula-hula markas itu pul madok minta maaf dia ada di kurang na masih maaf mate karena jadi huta las rohanami ala nido so pakation ni ang guru rami nak kening kamu ada jadi huta do estem sudah ne pasakon na ngapuji Tuhan be adong mulai ate mah dia mau saluhna so ni mang dia wong guru nami do yak kabere nami saluhna kasih perlombaan ka kotari gabe to dia kahata nauli nadinggani asang kia mayatong dito hapotuan tuhamuna khususna marga sibarani terlungui meyak ka dibere nabi asang kia dipudi di pasar matini na buru nami on bata-bata meyak ka pasu-pasu inorkon niyak ka pasahatan di pasu-pasu na di hula-hula saya topot tuam may tunajida atau alani digok dia sini rohana didok na tua-tua asa turtu may na aduhur tiu-tiu may angkolot hata pasu hata poda hata saut saluhuna na pinasahat ni raja ni hula-hula do akka do kacahuta sayo nang matong muga kalau unang may mause asa cuma di 10 bitu 7 man di 10 hata poda hata saut saya sahak may atok tuha muna asa apo hamu may etong hot marto ka bagas ni jabuna atok sa ebe sa badua perlingguman ni Siboro siya de bataro tua tagalo alay hot ma hitaw sa luna di baro tarlumo mo di barani sa solo tinugo may tubotean nunga sa suli ulaw persarumatuan ni naboru na meon di bato kapo mo atok sahak may tuha kabiyan sahak may nang tuparhoratan apo hamu ma amang baru nami mau lihat si tutudo do koron nami terlumbawi ma hula nami setor satu bijak saluhutna kami sian hasuhuton mau lihat si tutudo do koron nami tu habuna
anggiat pasu-pasu hunai yolo Tuhan Tuhame hulau kami dengan meradupuk kamu na satulang nabi saluhukna terlumubi tudong asahuta mauliate ma dihamuna saluhukna bolo tunga dong dihami keluarga na hurang lubi meradupuk kamu sudena huta natutuni huta dohos STM dohos na sa hula-hula kami parjolo minta maaf sedalam-dalam ma tamia kok kamu ma opung raja doli asang giat labu dengan ulat tatua karena mangihut dohonong masongon hatan ina tua-tua pengakuan cuma ni 10 itu pada cuma ni 10 adu hata panggaben hata parwarasan waktu habi mai hot marto nanijaru tutu nadur tio nalote hata panggaben hata parwarasan sayunang mabuga etok kalmang koyang pogose jadi aku waktu siang sita na berdongat tubuh tinasaha mau jolo berdongat polot tubuh urjo kerjolo ahi pason biar naringgan naulion tudongan ni dongas sahutan kailang subatuat kudison mulai ati perjolo dohal nami tuhamu ngayurupi hamu naopar ingin pertuat ni inangon terlumubi mak itulang nami stopul tung macai gudang hata apul-apul hata nauli hata nadinggan direk kamu dihami sayang giat mei gabi suruh dihami boy dibek kami di dalam ningolu nami jadi hami pe pinopar ni day lang na kata na itahulong yon baboy mahami marsada ni roha sayang giat mak jalan lampu sehat nama amangon gomos pek kamu berpangido kami tuhamu tutulang nami buat kamu hami di yang muna buat mak mulai atema jadi puji Tuhan, terima kasih kepada Tuhan Yang Maha Esa. Kita bersyukur hingga acara saat ini Tuhan masih menyertainya. Saya Bapak Margareta mewakili keluarga kami, mewakili keluarga Sibarani, mengucapkan banyak terima kasih kepada semua Raja Huta, Tulang, Namburu, kemudian Kuda, dan semua orang tua kami yang menyempatkan diri datang di acara Sarumatia mama kami. Kiranya apa yang diberikan kepada kami, baik itu waktu, tenaga, pikiran maupun material, kiranya Tuhan dapat membalaskannya berlipat-lipat untuk kebaikan, untuk berbuat lebih baik lagi kepada kita semua selaku manusia bukan Tuhan. Kami di depan acara Sarumatia ini menyatakan dan kalau bisa berjanji, manakala nanti orang tua kami sempat waktu kami tinggalkan, artinya belum dapat keputusan, tolong Raja Huta bantu untuk minimal memperpanjang informasi kepada kami. Tapi kalau niat kami janji Bapak tidak akan kami tinggalkan. Mudah-mudahan dia mau, paling tidak hidup bersama anaknya, ataupun ada anaknya yang akan mendampingi dia di sini. Mudah-mudahan rencana niat kami ini dikabulkan sama Tuhan. Mungkin itu ucapan terima kasih. Sekali lagi saya ucapkan terima kasih semuanya. Semuanya saya ucapkan terima kasih. Kekurangan apa yang kami lakukan, kekurangan kami memaafkan, terkhusus buat
Itu dari mama tulang. Inilah ceritanya. Sebenarnya Beri gak bisa memaksa tulang, tapi ketika mama berdiskusi, tulang harus mau dengar Berinya. Hingga akhirnya semua ada beban di belakang sebelum mama berangkat, termasuk yang tadi malam diceritakan. Itu tidak penyesalan, tetap kami beres-beres yang membantu pergunakan tenaga kami tulang. Kami tahu tulang semakin menua, kasihkanlah pikiran tulang, biarlah kami juga yang memberikan tenaga. Semoga ke depan semuanya baik-baik sesuai kata-kata firman Tuhan hingga pada waktunya, dan itu yang manusia rencanakan dan harapkan, dan Tuhanlah selaku aminnya. Mungkin begitulah kalimat dari mewakili keluarga. Terima kasih kepada Tuhan, saya serahkan kepada protokol. Mbak, duduk tua ni nak berusaha kaju. Jadi farmasi nami, lau mardodo tua kami bata. Ikon mate, ikon mago si buri. Nasa coba ikon mate, ikon mago si buri. Ikon mate asa tungdengan muse. Nasa coba ikon mate, asa tungdengan muse. Ikon kali bakke, jala ikon domake. Jadi mondoga bebake jalai kondo malake Bakidi Tuhan sudah ngapai. Asa sogo bakidi Tuhan salapo nai. Anak dotor di perbadian. Amin. Didolok Tuhan Tuhan Yesus Kristus. Aulo hai heo do tunguluan. Na mangulu do na porse diau na temati ban. Jala galut na mangulu jala na porse diau. Segupa mati ban sa liling-lilingan. Amen. Kamu manami tinanami pinopari ina na kahulong yo ng patarot ka pagkunay pinana pasabot pinana. Terbumo lima tuwa manami bison na magkalungon pinana kahulong yo ng patarot ka pagkunay pinana pasabot pinana. Kata ni bata na gabi usaha dito na mangurmo kin prohata
Mengaku kita iman dari buat serok lalu satu usia semua mari isi. Ay gomos do di waktu dan terbasirat kita siang forum di orang kata di bagian Kristus Yesus Tuhan tadi. Manang bang kematian manang hanguluan. Nang banyak kasulus-luan nang akar jauh. Nang namasa main nang namasa sopot nang akar bubuk. Manang bahir na gijang nang dari toru. Ori nasa nopabi. Ido yang dosa. Oro pasal nami sa lunga keluarga ng sopot. Sa Roma na mengakui ko haro mikir na siya. Tadiyo sulit daun ibadah sa Daniel. Asa tahu kami memuji lo pasangapon buarmu na berdiri. Nang ibadah sa Daniel pe sahat di Roma dari pulau Portinari. Sa Roma tanyang namin. Buar yang anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Hari Kamis dak buat kami bebe silonon nami alay songon ebe nami perpuri ima tukakaon inang matahulong yon lo sima hata nami nang tusude o parang ni inang natahulong saat madalanku Marhaba
potong de bataku asa di lapungna. Diramoti Tuhan di batama ho lau ruar ho lau bongok olak nion rodi saliling-ililingna. Amin. Tutup kamu mari kita. Bolong rohani de bataku bolong rohana na betul yau. Samping jangan ada tengah. Jangan di belakang, gan ke samping kok. Iya. Dorong. Ya taruh aja di put. Dinelnya itu dari dinel ada. Dapat dinel nih. Belum. Masuk dikit lagi, masuk dikit lagi. Udah. Dorong. Tinggal dorong. Dorong 1 2 ya. 1 2. Ya. 1 2. Lagi. Sonang mamodom hona martuai. Sonang mamodom hona martuai. Namaradian sian ulauni. Namaradian sian ulauni. Nani ulamu di hajul maun jalan namangihut to surga. Nani ulamu di hajul maun jalan namangihut to surga. Martang yang mahita. Ali Tuhan Yesus si pamulu kami. Tutangamu pasaton namin noaing dongan namin na tuwa-tuwa. Jumolo hudok kami mauliate tuho marningot sude dengan basam. Akan na pinatongomu to dongan nami ota ganding uluna. Tuasi ni roham mau pasat tami bana. Ramoti, udai, togu-togu mahami bero di sisol hokna. Asalam sadaro hanami mangihut tokpo si pangolu jala si hokop kami. Anggiat lam mangulu hami di bagasan hapor seaw. Do pakirimon nasitong. Mangasaw pakokok mo na badiyay humukop kami. Atang nasitong Ro di bagam-bagam na sodo mo ba ima? Patok-tok ko do ang ramuti daging do to dinami. Tuhanguluan na sa liling-liling na. Naong penaradem di hami di banwa gidjangi. Amen. Alea Elizabeth buru si topo. Siya tano do pamudaging mo ikod jolo mula kigabitano. Alay Tuhan debatana manopaho. Do Tuhan Yesus Kristus na makokopo. Doto di perbadian nama juhurian itu hanguluan na sora-suda. Ima mga ramot iho bay maruari perpudi ari heon na balgay. Amen. Takas lo huboto na mangulo do si panguluaw. Jalay bana perpudi zongjong di atas orbuk. Jalay malaki hulik-hulik ko jalay maluaw sa sibukon. Idauk ku madibata. Au sa diri matutubar nida ibana. Gabe hatuoku. Amen. Bagus sama. Ayo. Budi keluarga.
Luaran lu mesti manggil. Oke. Iya. Jadi mari demahita. Saya masih paidaan, saya masih paidaan do napur siai. Saya masih paidaan do napur siai. Du saat bela karena Tuhan sonangani, Tuhan sonangani, Tuhan sonangani. Du saat bela karena Tuhan sonangani, Tuhan sonangani, Tuhan sonangani. Ya, dihentikan dulu sementara ya. Rak mahita mangidu di tangiang hato patay. Ali amanang ali saya pindah dia mawarung. Saya roman lara jom. Saya saud mula moniroham di benar kemau semua dari benar gini. Dia matuhami sedero untuk siapa. Saya selalu senang semua senang. Ibu saya roman nam dosa. Unang tanah itu pengujuran. Saya dua mana bisa kamu. Saya roman raja. Don teguh. Roya sama sendiri. Amin. Asini rohani Tuhan Yesus. Do tolong rohani di bataan. Do parsaoran di tod di purba di ima na tong madongani hamusa luhutna. Amin.